بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمرنا بشكر الوالدين والإحسان إليهما وحثنا على اغتنام برهما وصناع المعروف لديهما وندبنا إلى خفض الجناح من الرحمة لهما إعظاما وإكبارا وأوصانا بالترحم عليهما كما ربيانا صغارا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك ومواتن عفوك وغفرانك وتحلهم به دار كرامتك وأمانك وأدر به عليهم لطائف برك وإحسانك اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيئ إصرارهم وارحمهم رحمة تنير لهم بها المجع في قبورهم وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا في حال انقطاعنا إليهم راحمين وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغرنا متعطفين اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم والحنانة التي ملأت بها صدورهم واللطف الذي شغلت به جوارحهم واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين وجازهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا ساعين والرعي الذي كانوا فينا راعين أفضل ما جزيت به السعاة المصلحين والرعاة الناصحين اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبرون وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظروننا اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرون به في حق خدمتنا واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا وتحمل عنهم الظلمات التي ارتكبوها فيما اجترحوا لنا وسعوا علينا والطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من القربات فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات فلا تلحقهم منا بذلك حبا ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوءهم ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح
إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح، ولا تجبهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح. اللهم وما تلونا من تلاوة فزكيتها، وما صلينا من صلاة فتقبلتها، وعملنا من أعمال صالحة فرضيتها، وتصدقنا من صدقة فنميتها. فنسألك اللهم أن تجعل حظهم منها أكبر من حظوظنا، وقسمهم منها أجزل من أقسامنا، وسهمهم من ثوابها أوفر من سهامنا. فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى شكرهم، فأنت أولى بالبر من البارين وأحق بالوصل من المأمورين. اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد، وأسمعهم منا أطيب النداء يوم التنان، واجعلهم بنا من أغبة الآباء بالأولاد، حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم لا تحرمنا خير ما عندك للشر ما عندنا، اللهم اغفر واوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع الينا من عملنا يا ربي بهم وبالهم، عجل بالنصر وبالفرج. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. Kita lanjutkan kajian tafsir surat Al-Maidah 98. Sekarang ayat 98. Hampir selesai nih, aman aja. Kita di ayat 98 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nawaina ta'allum wa ta'alim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a'a ila al-huda wa dalala 'ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Kita sampai di ayat ke-98 surat kelima, yaitu surat Al-Maidah. Di pertemuan yang lalu kita sama-sama membahas di ayat ke-97 bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita bahwa Ka'bah Al-Baitul Haram, begitu juga Asy-Syahrul Haram, 4 bulan suci, yaitu bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab, begitu juga Al-Hadya wal Qala'id, kurban yang dicecerkan untuk Allah Subhanahu wa taala, begitu juga al-qalaid, kurban-kurban yang istimewa, semuanya itu ditetapkan oleh Allah dalam syariat untuk umat manusia qiyaman sebagai penopang hidup mereka. Ini sudah kita bahas bagaimana hubungannya. Empat hal ini kok bisa menjadi penopang hidup manusia di pertemuan yang lalu. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Dzalika lita'lamu annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annallaha bikulli syai'in 'alim."
Semua itu agar kalian semua mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah zat yang maha tahu, yang memerintahkan Ibrahim membangun Ka'bah. Allah itu maha tahu bahwa Ka'bah ini nantinya akan dipenuhi oleh banyak umat manusia. Dulu waktu Ibrahim membangun, belum ada orang di Mekah. Bahkan Mekah itu sebelumnya tanah mati. Kemudian diperintah oleh Allah untuk membangun Ka'bah, kemudian menyeru umat manusia. Makanya orang kalau haji atau umroh mengucapkan labbaik Allahumma labbaik, karena menjawab panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Ibrahim alaihissalam. Allah juga mewajibkan umrah dan haji dan umrah itu seumur hidup satu kali. Hanya diwajibkan satu kali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kalau umrah itu diwajibkan setiap tahun, tidak akan cukup tempat Mekah itu, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala maha tahu. Allah mewajibkan itu hanya sekali. Begitu juga hal-hal yang lainnya seperti 4 bulan haram dan kurban tadi. Nah, kemudian di ayat yang ke-98 Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, i'lamu annallaha syadidul iqabi wa annallaha ghafurur rahim. I'lamu, ketahuilah hai hamba-hambaku, ketahuilah hai umat manusia, wahai bangsa jin, wahai seluruh makhlukku, i'lamu, fahamilah, ketahuilah, sadarilah. Karena banyak orang itu tahu tapi tidak sadar. Tahu secara teori saja. Secara teori dia mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menguasai segala-galanya. Secara teori. Tapi dalam kesadaran dia tidak seperti itu. Secara teori manusia itu tahu Allah itu ada, Allah maha melihat, Allah maha mendengar, tapi hanya sebatas teori saja. Tapi kesadarannya tidak ada. Nah, sebetulnya orang yang mengetahui secara benar yaitu orang yang pengetahuannya muncul dari lubuk hatinya dan menguasai jiwa dan raganya. Itu orang yang mengetahui dengan sebenarnya. Makanya al-ulama, ulama itu jamaknya alim. Alim itu adalah orang yang tahu. Jamaknya alim itu satu orang tahu. Ulama itu banyak orang tahu. Allah memerintahkan kita i'lamu, artinya memerintahkan kita untuk menjadi alim. Alim apa ini? Alim yang menguasai teori banyak, menguasai, menghafal Quran, menghafal hadis. Bukan itu. Allah menginginkan kita mengetahui dari lubuk hati kita. Bagaimana ciri-cirinya orang alim itu? Allah menyebutkan di dalam ayat, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Orang-orang yang takut, tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah orang-orang yang alim. Itulah ulama yang sebenarnya. Ulama itu bukan orang yang menguasai teori, tapi ulama itu memang benar-benar orang yang memahami siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala dari lubuk hatinya. Memahami Allah Subhanahu wa Ta'ala maha kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menggenggam segala-galanya, menggenggam ubun-ubun semua manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendengar setiap ucapan manusia. Nah, kalau sekedar titel saja, hafid Quran, hafid hadith, atau orang yang S1, S2, S3, alumni A, alumni B, alumni C, tapi di dalam hatinya tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia mungkin dikenal ulama di tengah-tengah manusia, tapi dia bukan ulama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sebabnya berapa banyak nanti orang yang ketika di dunia dikenal sebagai orang awam, karena dia tidak punya titel. Di dunia dia dikenal sebagai orang awam.
dia tidak mengajar di seminar, dia tidak ceramah di mimbar, dia tidak menafsirkan ayat-ayat Al-Quran di depan banyak manusia, karena di dunia dia dikenal sebagai orang awam. Tapi nanti di akhirat dia dibangkitkan oleh Allah sebagai ulama. Sebagai ulama dibangkitkan oleh Allah. Mengapa? Sebab dia mungkin tidak menguasai ilmu secara teori, tapi dia memiliki kesadaran dari dalam jiwanya, dari dalam dirinya, rasa takut, rasa tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, berapa banyak nanti manusia, apalagi di zaman akhir ini, yang dikenal sebagai ustadz, dikenal sebagai ulama, yang ceramah di mimbar-mimbar, mengisi di berbagai seminar. Ini saya kalau bicara seperti ini jangan dipikir saya sedang menuduh beberapa orang gitu ya. Ini semua yang kita bahas di sini kembali kepada diri kita, bukan untuk menuduh siapa-siapa. Berapa banyak manusia yang dikenal menafsirkan ayat, menghafal Al-Qur'an ketika di dunia punya titel A, B, C, D, E, tapi nanti ketika dibangkitkan di hari kiamat dia dibangkitkan sebagai seorang awam. Sebagai orang awam. Padahal waktu di dunia bahkan kadang-kadang mungkin punya pengikut banyak. Tapi dibangkitkan dia sebagai seorang awam. Kenapa? Karena dia tidak mengetahui dengan pengetahuan yang muncul dari lubuk jiwanya. Nah, i'lamu di sini itu bukan sekedar mengetahui secara teori saja. Sebab kalau secara teori semua orang sudah tahu. Apalagi kalau yang dituju oleh Allah ini adalah orang Islam. Semua orang Islam sudah tahu siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi perintah i'lamu di sini renungkan. Sadari, timbulkan kesadaran di dalam dirimu. Sehingga kamu betul-betul kenal siapa penciptamu. Takut kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ciri-cirinya orang takut, kalau ngomong hati-hati. Kalau bertindak hati-hati. Karena dia setiap mau berbicara, setiap mau bertindak, dia pikirkan ke depan. Ini loh, ada yang lihat. Ada yang lihat, ada yang maha kuasa. Ada yang maha kuat, ada yang maha meneliti, dan kita semua nanti akan kembali kepadanya, dan kita semua nanti akan ditanya oleh dia. Nah, orang yang punya ilmu seperti ini dari lubuk jiwanya, maka dia akan menjalani hidup ini tidak gegabah. Ciri-cirinya diantaranya itu. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan kita mengetahui dari lubuk jiwa kita. I'lamu annallaha, sesungguhnya Allah, Allah yang menguasai segala-galanya itu, Allah al-mustahik bi jami'il kamalat, Allah satu-satunya zat yang berhak menyandang segala kesempurnaan itu. Allah juga yang menetapkan kepadamu hukum-hukum yang dijelaskan di atas. Hukum mengenai mana yang boleh dimakan, mana yang tidak boleh dimakan, yang sudah dijelaskan di atas. Allah yang menjelaskan kepadamu bagaimana larangannya saat kamu mengenakan pakaian ihram, dilarang kamu berburu. Dan kamu sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui aturan-aturannya. Allah itu yang mengetahui kamu menjalankan perintahnya atau meninggalkannya. Annallaha, sesungguhnya Allah itu syadidul iqab, sangat keras siksaan. Nah, ini kan mengajak kita untuk takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syadidul iqab, Allah itu sangat keras hukumannya, sangat keras siksaannya. Allah tidak suka hambanya itu melanggar perintah-perintahnya. Allah ini sangat cemburu terhadap hamba yang melalaikan dan mendzalimi dirinya sendiri.
Dan Allah ini adalah satu-satunya zat yang paling komitmen terhadap aturan. Karena dia tidak mengingkari janji. Yang baik oleh Allah dibalas dengan kebaikan. Yang buruk, walaupun keburukannya mithqala dzarratin syarran ya Rabb. Orang yang kembali nanti membawa keburukan, walaupun setitik, dia akan melihat dampak dari keburukannya. Dan Allah ini zat yang tidak memungkiri janji. Jadi Allah ini sangat marah kepada manusia yang sebenarnya Allah menginginkan mereka semua ini. Mereka semua ini, manusia ini diciptakan oleh Allah sebetulnya untuk diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah ingin menciptakan manusia karena Allah ingin memuliakan manusia. Makanya tujuan penciptaan manusia pertama kali yang disampaikan Allah kepada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku sebetulnya, kata Allah, aku ingin menciptakan khalifah di muka bumi. Khalifah itu kaki tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaki tangan Allah maksudnya apa? Satu-satunya makhluk yang bisa dituang makrifat Allah Subhanahu wa ta'ala ke dalam dirinya adalah manusia. Malaikat gak bisa. Yang bisa menangkum, mencakup, merangkum makrifat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah manusia ini. Nah, ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menginginkan kemuliaan kepada manusia, Allah itu memberikan banyak nasihat, banyak pesan kepada manusia, sebab manusia itu untuk mencapai derajat yang tinggi itu harus diasah terlebih dahulu. Emas itu harus dibakar terlebih dahulu baru muncul emasnya. Harus disepuh dulu baru dia bisa terlihat cahayanya. Bisa terlihat buahnya. Buah untuk kita petik harus melalui proses terlebih dahulu. Oh, kenapa harus seperti itu? Ya memang di dunia seperti itu. Memang Allah itu menurunkan manusia di muka bumi ini, ke muka bumi ini, supaya emas yang ada di dalam dirinya ini keluar. Supaya emas yang ada di dalam dirinya keluar ini bagaimana? Diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berbagai macam ujian. Itu yang menjadikan emas di dalam dirinya itu nanti muncul, diuji dengan nafsunya, diuji dengan dunia, diuji dengan musibah dan berbagai macam ujian kalau dia masih berada di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga hatinya jernih, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan meletakkan ke dalam hatinya itu rahasianya atau ma'rifat. Karena ma'rifat Allah itu sesuatu yang sangat mahal sekali. Nah, itu sebabnya Allah memberikan nasihat kepada manusia supaya jangan lalai, jangan berpaling karena ujian-ujian itu. Nah, tapi kalau manusia ini mengabaikan nasihat Allah Subhanahu wa ta'ala, dia mengejar hawa nafsunya, itu menjadikan Allah dalam tanda kutip kecewa. Walaupun Allah itu tidak perlu dengan manusia, ya. Allah tidak perlu dengan kita. Kita mau sholat, kita mau meninggalkan sholat, Allah itu tidak perlu dengan kita. Tapi Allah, karena cintanya Allah kepada hambanya ini, Allah menginginkan hambanya ini mencicipi makrifatnya. Tapi ketika hamba itu berpaling dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah sudah menjanjikan hukuman bagi hamba tadi. Karena begitu besar kenikmatan yang dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba, itu setiap nikmatnya memerlukan rasa syukur. Termasuk nikmat petunjuk, nikmat beragama. Ini nikmat yang paling besar. Nikmat kita beragama itu nikmat yang lebih besar dari segala kenikmatan materi yang ada dan pernah kita cicipi. Sebab itu Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan di dalam munajatnya atau syair-syairnya, dia mengatakan, andai kata nikmat yang terbesar yang diberikan Allah kepada manusia adalah nikmat Islam, nikmat hidayah. Andai kata kita bersujud
kepada Allah. Dari mulai kita lahir sampai kita mati, tidak makan, tidak minum, tidak tidur, sujud terusnya. Dan sujudnya di atas bara api. Sujudnya ini di atas bara api loh ya. Tidak mengangkat kepala sampai kita mati. Untuk membalas nikmat Islam ini, maka setetes pun belum kita balas. Sebab orang yang diberi kenikmatan Islam oleh Allah Subhanahu wa taala berarti orang yang mau dibahagiakan oleh Allah. Mau diselamatkan hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau dia tidak bersyukur atas kenikmatan ini, karena tidak semua orang dapat petunjuk kan. Ini sudah dapat petunjuk, tapi dia berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini di balik setiap kenikmatan itu ada tuntutan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah mengatakan, ketahuilah dari lubuk hatimu annallaha, sesungguhnya Allah syadidul iqab. Keras siksaannya. Apa maksudnya keras siksaannya? Maksudnya syadidul iqab, keras siksaannya ini tanpa kompromi. Allah ini tidak bisa ditawar. Yang pertama itu. Yang kedua, tanpa belas kasih. Penyiksaan itu berlangsung tanpa belas kasih. Yang nyiksa aja malaikatnya itu, kata Allah Subhanahu wa taala, tidak ada belas kasihnya. Wa anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah alaiha malaikatun ghiladun syidadun, kata Allah. Malaikat yang menyiksa itu, kata Allah, ghiladun syidadun, kejam kasar. Tidak ada belas kasih. Jadi di dalam dirinya ini tidak ada belas kasih sama sekali. Kalau manusia mungkin nyiksa orang, lama-lama dia ya timbul rasa kesiannya atau timbul rasa jenuhnya. Tapi kalau malaikat ini tidak, sama sekali tidak seperti itu, kata Allah Subhanahu wa taala. Bahkan malaikat yang jaga neraka itu, malaikat Malik, waktu Nabi Muhammad Mi'raj berjumpa dengan Nabi, dia tidak tersenyum. Kepada Nabi Muhammad aja tidak tersenyum, apalagi kepada kita. Semua malaikat itu waktu berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu Mi'raj, semua malaikat itu gembira tersenyum berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu malaikat yang tidak senyum sama sekali. Rasulullah tanya kepada Jibril, ini siapa ini? Kata Rasulullah, jangan salahkan dia, dia memang tercipta. Siapa dia? Dia malaikat Malik yang jaga neraka. Sama Rasulullah tidak senyum. Jadi jangan spekulasi dengan nerakanya Allah Subhanahu wa taala, dengan siksanya Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kadar siksaannya tidak pernah kurang. Tidak pernah kurang kadar siksaannya. Karena kekuatan yang nyiksa tidak pernah habis kekuatannya. Malaikat itu kuatnya luar biasa. Dan yang nyiksa itu tidak punya keinginan kecuali menjalankan perintah Allah. La ya'suna ma amarallahu bihi. Dia tidak bermaksiat atas apa yang diperintahkan Allah. Malaikat itu diciptakan ada yang sujud, ya sujud terus ya. Nah, ini diciptakan untuk nyiksa. Ya sudah, dia seperti itu ya, memang tugasnya itu. Tugasnya dia. Kemudian yang keempat, yang disiksa ini objeknya itu manusia yang disiksa itu tidak pernah mati dan tidak pernah habis. La yamutu fiha malaya. Tidak pernah mati, tidak pernah habis. Dan tidak ada istirahatnya. Nah, kalau siksaan di bumi ini kan masih mati, selesai, sudah. Atau di tengah-tengah disiksa kita pingsan. Pingsan itu istirahat itu ya. Karena terlalu sakit kita pingsan, istirahat. Atau kadang-kadang siksaan itu kalau sudah berkali-kali, kulit kita ini kalau disiksa berkali-kali lama-lama kasap. Tahu kasap? Sudah tidak ada rasanya. Kebal. Sudah kebal. Orang itu, manusia itu bisa menyesuaikan.
Kalau dia dipukuli terus pertama sakit, kedua sakit, kelima sakit, lama-lama sudah tidak ada rasanya dipukulin. Sudah tidak ada rasanya. Nah, nanti di hari di neraka nanti manusia ini begitu disiksa habis dikeluarkan badalna lahum juludan ghairu julud. Kami ganti kulit selain kulit yang sudah kena siksa itu. Jadi baru terus. Ustaz, ini pengajiannya horor hari ini. Ya karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita i'lamu, mengetahui supaya sadar, berarti kan saya harus menjelaskan. Kalau enggak tahu siksaan itu nanti kita enggak pernah sadar. Nanti disangka siksaan itu seperti masuk penjara di dunia ini. Masuk penjara aja sudah sumpek. Bagaimana dengan masuk neraka? Diganti kulit di atas kulit. Begitu kulitnya gosong, diganti kulit lagi. Habis kulitnya, ganti kulit lagi. Habis, ganti kulit lagi. Sampai kapan? Tidak ada kapan. Dan penduduk neraka ini, kata Rasulullah SAW, nanti satu orang penduduk neraka, itu besarnya seperti Gunung Uhud. Satu orang besar-besar, kulitnya tebal-tebal. Kalau besarnya seperti kita, belum sampai ke nerakanya sudah habis. Nah, panasnya itu. Satu orang itu besar-besar, kulitnya tebal-tebal, kata Rasulullah SAW. Jadi kulit itu merasakan panasnya api neraka. Tidak ada yang kuat, tidak ada yang tahan. Makanya kita selalu berdoa kepada Allah SWT. Kata Rasulullah SAW, di antara doa yang harus kita lakukan secara istiqomah supaya kita terhindar dari api neraka Allah Subhanahu wa taala adalah membaca Allahumma ajirna minan nar, atau Allahumma ajirni minan nar 7 kali setiap habis sholat subuh dan setiap habis sholat maghrib. Jangan pernah ditinggalkan. Allahumma ajirna 7 kali. Setiap habis sholat subuh dan habis sholat maghrib. Nah, kemudian supaya terhindar dari siksa kubur, kata Rasulullah, jangan tinggalkan surat Tabarok. Surat Al-Mulk dibaca setelah sholat isya atau sebelum tidur. Surat Al-Mulk. Ya, Al-Mulk ya. Surat Al-Mulk. Surat Al-Mulk itu cuma 1 lembar ya. Cuma 1 lembar. Juz 29 pertama itu surat Al-Mulk. Kata Rasulullah SAW, suratut Tabarak, maksudnya suratut Tabarak itu surat Al-Mulk. Surat Al-Mulk itu juga disebut surat Tabarak. Kata Rasulullah, suratut Tabarak hiyal mani'ah min adzabil qabr. Surat Tabarak itu perisai dari siksa kubur. Membaca ini, tapi kemudian dalam kehidupan sehari-hari dibantu dengan melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala, kemudian berusaha untuk menjaga anggota badan kita supaya tidak menyakiti seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya orang kalau jalankan yang wajib-wajib saja. Yang wajib, tidak usah yang sunnah. Yang wajib, meninggalkan yang haram. Yang makruh, tidak usah ditinggalkan. Yang haram saja. Yang wajib dijalankan, yang haram ditinggalkan. Plus, tidak menyakiti siapa-siapa. Tidak merampas haknya siapa-siapa. Hak kita dirampas, tidak apa-apa. Jangan kita rampas hak orang lain. Orang yang seperti ini, bebas dari neraka, masuk surganya nanti tanpa dihisab. Gak usah pakai sunnah sudah. Artinya bukan sunnah itu gak penting ya. Artinya maksud saya, ya sudah kita jalankan ini aja yang wajib-wajib. Yang penting kita jangan merampas haknya siapa-siapa. Jangan menggunjing orang, jangan bohongi orang, jangan nipu orang, jangan menyakiti hati orang. Ini orang seperti ini masuk surga tanpa hisab. Selamat dia dari neraka. Tapi sebaliknya kita puasanya setiap hari. Pergi haji 30 kali. Umroh 1000 kali.
sedekah setiap hari 10 juta umpamanya. Sholat sunnahnya 1000 rakaat. Tapi mulutnya gunjing orang terus. Setiap ini nyakiti orang. Ngerampas haknya orang. Habis amal kebaikan kita. Habis. Kata Rasulullah SAW dalam sebuah riwayat, Manil Muflis, tahu enggak siapa orang yang bangkrut? Kata Rasulullah, siapa orang yang bangkrut? Kata sahabat, ya Rasulullah, orang yang bangkrut itu orang yang dagangannya pahit. Itu orang yang bangkrut. Kata Rasulullah, bukan itu yang saya maksud. Apa ya Rasulullah? Orang yang bangkrut itu adalah orang yang nanti ketika hari kebangkitan datang menghadap Allah membawa pahala segunung-gunung. Pahala haji segunung, pahala umroh segunung, pahala sedekah segunung, pahala ngaji Quran segunung. Artinya luar biasa ibadahnya. Pahala sholat sunnah segunung. Tapi dia tidak menjaga dirinya dari menyakiti orang. Kata Rasulullah, datang orang nanti yang disakiti, datang ke dia nuntut di hadapan Allah. Ya Allah, dulu saya pernah disakiti. Loh, dulu waktu di dunia kan enggak tahu dia dikunjungi. Tapi nanti di akhirat orang itu tahu. Oh, ini kamu punya piutang misalnya. Dikasih tahu di kitabnya ya. Ada piutang kamu. Kamu pernah dikunjungi sama si fulan. Nah, ini berarti ada piutang. Nanti dia datang nuntut ke Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, saya pernah dikunjungi oleh orang ini, lihat. Di tanggal sekian-sekian, jam sekian-sekian, di tempat ini, saya pernah dikunjungi. Yang kunjungi 10 orang. Wah, ini apa namanya keuntungan ini. Yang kunjungi saya 10 orang, ya Allah. Berarti ini saya nuntutnya sama 10 orang nanti. Fulan, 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 fulan. Jadi kalau kita dikunjungi, jangan sedih. Kalau dikunjungi itu kita untung. Untung. Kalau kita yang mengunjungi, kita rugi. Kita transfer pahala ke orang tersebut. Kalau ada orang ngasih tahu kita, kamu dikunjungi. Jadi saya ditransferi pahala. Jangan marah kita. Nggak usah bingung dikunjungi orang. Kata seorang ulama besar, ada satu orang datang ke rumahnya. Wahai guru, kamu ini setiap hari dikunjungi oleh pemuda yang ada di rumah sebelah itu. Setiap hari duduk mengunjungi kamu. Betul, ya. Bilang sama istrinya, buat nasi mandi, nasi kebuli. Buat satu piring, ya. Buat apa, kata istrinya? Buat nasi itu anak-anak itu baiknya luar biasa. Setiap hari dikunjungi saya. Anak yang kunjungi itu diantar apa namanya, nasi mandi itu satu nampan. Mereka kaget, loh. Ini dari siapa nih? Dari ustaz yang kamu kunjungi itu setiap hari. Kok dia masa malah memberi kita hadiah? Datang mereka semua ke sana. Ustaz, kenapa kami kok dikasih nasi mandi? Ya sebab kalian baiknya luar biasa. Setiap hari transfer ke saya pahala. Gitu. Akhirnya mereka semua bertobat. Tapi betul, kalau kita dikunjungi, jangan sedih. Tapi kalau kita mengunjungi, itu kita yang sedih. Nah, nanti ini orang datang, kata Imam Ghazali, satu kali kita menggunjing orang, nanti membayarnya di akhirat pakai, membayarnya dengan 40 ribu amal kebaikan kita yang diterima oleh Allah. Yang diterima, amal kebaikan kita yang diterima ada berapa? Tahu enggak? Habis. Satu kali menggunjing, 40 ribu amal kebaikan kita yang diterima oleh Allah diambil, diserahkan kepada satu orang yang kita gunjing ini. Wah, bahagianya orang itu. Hah? Kata Rasulullah, datang lagi satu orang pernah disakiti, datang lagi, akhirnya amal baiknya yang segunung itu habis buat bayar utang karena dia dulu waktu di dunia menyakiti banyak hati orang. Sudah habis amal baiknya, masih banyak orang yang datang. Mau dibayar pakai apa? Enggak punya amal baik lagi. Dibayar pakai amal buruknya orang itu, diserahkan. Itu kalau misalnya orangnya tobat, bisa di setahun belajar gitu, terus ngerti dia bertobat itu bagaimana? Nah, nanti saya jelaskan.
Nah, kalau sudah tidak punya lagi amal baik untuk membayar, ya sudah, amal buruknya orang itu ya diambil, diserahkan yang menggunjing ini. Tadinya dia datang bawa amal baik segunung, jadi membawa banyak dosa, dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Nah, memang ini kan belum selesai ayatnya. Baru sampai syadidul iqab, ya serem kita, ha? Tapi kita harus tahu karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam ayat ini i'lamu, ketahuilah. Maksudnya bukan sekedar mengetahui secara teori, bukan memahami secara teori, tapi merenung di dalam hati kita supaya kita ini timbul rasa takut. Manusia ini ditakut-takuti aja enggak takut, kan? Ditakut-takuti oleh Allah, enggak takut dia. Dikasih tahu Allah itu adabnya pedih. Sedikit yang takut. Kalau kita baca ayat ini atau mendengar penjelasan saya ini, ada rasa takut di dalam diri kita, angkat tangan, alhamdulillah, bahagia. Sebagian besar orang itu tidak punya rasa takut lagi kepada Allah SWT. Kalau disebut neraka, disebut akhirat, biasa-biasa. Tidak ada rasa takut sama sekali. Tapi coba disebut dolar harganya, dolar naik lagi. Wah, bingung dia, takut. Atau bulan depan harus bayar banyak pajak, tapi sekarang kamu enggak punya uang, kamu mau habis ini sekarang. Gemetar, artinya takut. Padahal seharusnya kan wajilat qulubuhum, bergetar hati itu kalau dengar nama Allah Subhanahu wa taala, bukan kalau harga lombok naik, saldo habis, enggak. Atau apa yang kamu inginkan itu enggak bisa tercapai di dunia ini, itu sesuatu yang biasa semua. Dunia ini memang naik turun, tapi dalam tanda kutip ya, siksaan dunia, maksudnya cobaan. Cobaan dunia ini sama sekali enggak ada artinya. Enggak ada artinya, naik turun. Memang dunia ini tempatnya cobaan, dan cobaan dunia ini sama sekali tidak ada artinya. Cobaan, musibah yang sebenarnya, itu musibah yang dihadapi orang-orang nanti yang di akhirat. Itu musibah yang sebenarnya. Kalau musibah di dunia ini, orang sholat bisa dapat musibah, orang tidak sholat juga dapat musibah. Orang taat dapat musibah, orang maksiat dapat musibah. Tapi musibah nanti di akhirat hanya didapat oleh selain orang yang bertakwa. Kalau kita punya rasa takut di dalam hati kita di dunia ini, nanti di akhirat kita termasuk orang yang aman. Tapi kalau di dunia ini kita tidak punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut nanti di akhirat kita termasuk orang yang takut. Kata Allah di dalam hadis qudsi, aku tidak akan mengumpulkan dua rasa aman dan dua rasa takut di dalam diri seseorang. Artinya, siapa yang merasa aman di dunia, pasti dia takut nanti di akhirat. Siapa yang merasa takut di dunia, ini ciri-ciri nanti di akhirat dia termasuk orang yang akan diamankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya takut apa ini? Takut terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia kalau mau bicara, mau bertindak, dia berpikir dua kali, tiga kali, efeknya ini di depan apa. Nah, orang yang seperti ini berarti ciri-ciri dia ini aman di akhirat. Tapi orang kalau ngomong dulu baru mikir, bertindak dulu baru mikir, ini ciri-ciri orang yang nanti takut di akhirat. Nauzubillah min dzalik. Nah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam ayat ini, i'lamu, ketahuilah dia Allah itu keras siksaannya. Wa annallaha, dan Allah tersebut yang keras siksaannya itu ghafurun rahimun. Ghafurur rahim, ghafur itu artinya yang maha pengampun. Di dalam tafsir sebagian ulama, ghafur itu bukan cuma sekedar yang maha pengampun, tapi yang maha kelewat batas dalam mengampuni. Rahim, maha penyayang. Nah, ini
Ini kan tadi ada pertanyaan, kalau saya sudah tobat masih disiksa enggak? Nah, lihat Allah ini di samping siksanya pedih, annallaha syadidul iqab wa annallaha ghafurur rahim. Untung Allah itu Maha Pengampun. Kalau enggak ada orang masuk surga. Enggak ada orang masuk surga. Kalau Allah itu tidak Maha Pengampun dan Allah itu tidak penyayang, tidak ada manusia yang masuk surga. Siapa di antara kita itu yang betul-betul ibadah kepada Allah? Bahkan Nabi Muhammad pun, Nabi Muhammad itu merasa kurang dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad itu mengatakan, kadang-kadang terlintas di dalam diriku sesuatu yang tidak pantas. Maksudnya tidak pantas bukan Nabi bermaksiat. Nabi ini merasa tidak pantas, aku ini hamba kok punya lintasan seperti ini. Lintasannya bukan lintasan buruk. Kata ulama, yang terlintas di hati Nabi itu, kalau terlintas di hati kita, kita merasa itu lintasan paling baik. Tapi di hati Nabi, itu Nabi merasa tidak pantas. Masa saya Muhammad Rasulullah SAW punya lintasan seperti ini. Sehingga aku, kata Rasulullah, setiap harinya tidak pernah lepas istighfar 70 kali. Rasulullah itu ya, merasa tidak pantas masuk surga, merasa tidak pantas punya kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi sendiri mengatakan semua manusia itu masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala, bukan karena amalnya. Karena rahmat Allah, karena kasih sayangnya Allah, manusia itu masuk surga. Ditanya oleh sahabat, engkau juga ya Rasulullah, engkau juga karena rahmat Allah. Karena sahabat melihat Nabi Muhammad ini orang yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Engkau juga masuk surga karena rahmat Allah ya, ya Rasulullah. Kata Nabi Muhammad, na'am illa ayyatagammadani Allahu birahmatih. Iya benar. Aku ini enggak bisa apa-apa kecuali karena Allah menenggelamkan aku di dalam rahmatnya. Aku ini bisa jadi seperti ini hanya karena Allah menenggelamkan aku di dalam rahmatnya, maka jadilah aku seperti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam ayat ini, dia itu siksanya pedih, tapi dia itu Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Seandainya Allah tidak menambah di dalam ayat ini bahwa dia Maha Pengampun dan Maha Penyayang, habis kita. Putus kita, mau jalan kemana kita? Hah? Kalau umpamanya diancam oleh Allah Subhanahu wa taala, aku ini sangat pedih siksaanku. Habis kita, sebab kita sendiri tahu kita enggak usah bahas maksiat. Amal baik kita, amal taat kita itu enggak pantas kita sodorkan kepada Allah. Amal taat kita ini, sholat kita pantas enggak disodorkan ke Allah? Enggak pantas, kita sholatnya aja enggak pernah khusyuk. Sholat kita enggak pernah khusyuk. Kadang-kadang kita di sholat, fisik kita seakan-akan menyembah Allah, padahal hati kita memikirkan selain Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita sujud, fisik kita sujud menyembah Allah, hati kita kadang-kadang memikirkan selain Allah. Padahal Allah tahu enggak? Tahu. Coba kalau kita berdialog dengan orang, kita berbicara dengan seseorang, kemudian orang yang kita ajak bicara itu buang muka. Senang enggak kita? Masa saya bicara kamu buang muka? Kalau saya bicara kan kamu harusnya memandang saya, menghargai saya. Nah, Allah itu memandang hati hambanya. Berapa kali Allah memandang kita saat sholat, hati kita itu berpaling dari Allah SWT. Dan Allah tahu. Allah tahu, bukan tidak tahu. Berapa kali kita ini menyebut di dalam sholat kita Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tapi di dalam hati kita masih membesarkan selain Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali kita rukuk, membungkukkan badan kita hormat kepada Allah, padahal di hati kita ini masih menghormati segala selain Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali badan kita ini sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal hati kita itu masih sujud kepada uang,
sujud kepada makhluk walaupun tidak syirik. Maksudnya masih menyembah uang. Uang itu segala-galanya. Takut kehilangan makhluk, takut kehilangan materi. Padahal Allah lah yang bisa menyelamatkan kita. Kata sahabat, siapa yang memiliki Allah, dia perlu apa lagi? Perlu apa lagi kalau kita memiliki Allah di dalam jiwa kita? Kita ini tidak perlu apa-apa lagi. Tapi siapa yang tidak memiliki Allah, walaupun dia bergelimang harta, dia itu tidak memiliki apa-apa. Pada hakikatnya, orang yang bahagia, orang yang cukup, orang yang selamat, itu orang yang memiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di dalam ayat ini Allah mengatakan, wa annallaha ghafurur rahim. Allah menyebutkan satu ancaman, tapi ditutup dengan dua kabar gembira. Ya. Ancamannya kan cuma satu. Siksanya pedih. Jadi memperkenalkan murkanya Allah itu cuma satu. Annallaha syadidul iqab. Tapi memperkenalkan rahmatnya Allah menyebutkan dua sifat. Wa annallaha ghafurur rahim. Maha pengampun dan maha penyayang. Ini menunjukkan bahwa sebenarnya Allah itu mendahulukan rahmatnya dibanding murkanya. Ini sesuai dengan hadis qudsi, wa rahmati ghalabat ghadabi. Sesungguhnya rahmatku itu menguasai murkaku. Dalam riwayat yang lain, wa rahmati sabaqat ghadabi. Sesungguhnya rahmatku, kata Allah, rahmatku itu mendahului murkaku. Dalam ayat juga disebutkan, wa rahmati wasi'at kullasyai'in. Sesungguhnya rahmatku itu meliputi segala sesuatu, fasa'at tubuha lilladzina yattaqun. Dan rahmatku itu aku tetapkan untuk orang-orang yang bertakwa kepadaku. Nah, di dalam ayat ini sebagai bukti bahwa rahmat Allah ini mendahului segala-galanya, Allah mengatakan dua sifat, ghafurun rahimun. Ghafur itu yang maha kelewat batas dalam mengampuni. Artinya setiap hamba yang memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kesalahan yang pernah mereka perbuat, maka Allah pasti mengampuni kesalahan. Ini juga diperintahkan oleh Allah, i'lamu ya, bukan sekedar secara teori, tapi ketahuilah dari dalam jiwamu bahwa Dia Allah Maha Pengampun. Sebab banyak manusia yang berprasangka buruk kepada Allah. Prasangka buruk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setan membisikkan ke dalam telinga mereka supaya jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu sudah terlalu kelewat batas dalam meninggalkan Allah. Kamu kalau kembali, Allah tidak mungkin mengampuni kamu. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan hambanya untuk tidak putus asa dari rahmatnya. Wala tayasu mir rawhillah. Jangan kau putus asa dari rahmat Allah. Putus asa dari rahmat Allah itu merupakan dosa yang besar. Dosa besar. Kalau kita sehari 70 kali berbuat dosa, jangan pantang untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun satu hari berbuat dosa 70 kali. Dan Allah pasti mengampuni karena Allah menyebut zat-Nya itu Ghafur, yang Maha Pengampun. Dalam sebuah hadis Rasulullah juga bersabda, At-ta'ib minadzambi kaman la dzambalahu. Orang yang bertaubat dari perbuatan dosa seperti tidak pernah berbuat dosa. Tapi permohonan ampun itu harus benar, ada syarat-syaratnya. Kita kalau ada orang mau minta maaf ke kita, umpamanya kita ini orang yang baik sekali, kalau dia punya salah, saya mau datang ke saya minta maaf, pasti saya maafkan. Orang yang pemaaf gitu ya. Tapi kalau dia datang ke kita, kemudian dia mau minta maaf, bilang begini, maafkan ya kesalahan saya,
nanti kalau minggu depan saya nyakiti kamu lagi, kamu maafkan ya. Kira-kira ini kita maafkan deh. Nah, berarti kamu gak serius dalam minta maaf. Atau dia datang, maafkan ya, tadi saya baru saja nyuri harta kamu. Nanti bulan depan saya niat mau nyuri lagi. Sekalian kamu maafkan ya. Gak mungkin saya maafkan lah. Berarti kamu tidak niat meminta maaf ini. Orang kalau mau minta maaf ini ya harus betul-betul dari lubuk hatinya. Nah, ketika kita mau minta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala ya kita harus bersungguh-sungguh. Atau ada orang datang ke kita mengucapkan di hadapan kita ini, saya minta maaf ya. Kita tanya, kenapa kamu kok minta maaf? Ya karena saya disuruh sama dia. Kita maafkan enggak? Enggak, saya maafkan kamu. Berarti kamu enggak niat minta maafnya, bukan dari lubuk hatimu. Kamu minta maaf kepada saya karena diperintah oleh si fulan kan. Kalau mau minta maaf itu ya orang harus tahu bahwa dirinya itu salah. Nah, sama seperti itu, ketika kita mau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, syarat pertamanya adalah tahu kita ini salah. Menyesal. Timbul penyesalan di dalam lubuk hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, berjanji tidak akan mengulangi kesalahan kita seumur hidup. Harus. Walaupun nanti kita tidak tahu apa yang terjadi di masa yang akan datang. Ternyata kita tergelincir lagi. Tapi kan saya waktu mohon ampun itu, saya berjanji kepada Allah tidak mengulangi kesalahan saya seumur hidup. Kalau nanti ternyata saya lupa lagi, tergelincir, melakukan kesalahan, ya janji lagi. Janji tidak mengulangi kesalahan seumur hidup. Kalau tanpa dua ini, tidak sah taubat kita. Dan Allah Maha tahu. Allah akan mengampuni dosa kita. Pertama, kalau kita menyesali perbuatan dosa kita. Kedua, kalau kita berjanji tidak mengulangi perbuatan itu seumur hidup. Kalau dosa antara kita dengan Allah ini terikat dengan makhluk, nah ini yang tadi ditanyakan. Kalau saya punya dosa kepada Allah, tapi dosa saya ini ada sangkutannya dengan makhluk, syarat taubatnya ditambah satu lagi. Mengembalikan hak makhluk yang pernah kita rampas. Kalau tidak kita kembalikan, belum diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Umpamanya kita dulu pernah punya utang 500 ribu belum bayar. Sampai sekarang enggak bayar-bayar. Terus kita tobat, ya Allah saya tobat punya utang. Selesai, enggak. Harus kamu bayar dulu 500 ribu itu, atau kamu datang ke orang tersebut minta ikhlasnya. Kalau enggak diikhlaskan, ya kamu harus bayar. Harus bayar. Enggak ada orang terkait dengan manusia dulu pernah nyuri. Ya kamu harus balikkan apa yang kamu curi itu. Atau kamu minta maaf, minta ikhlasnya dari orang tersebut. Loh kok susah ya? Ya memang susah kalau kaitannya dengan makhluk. Kalau kita salahnya hanya kepada Allah itu gampang. Tapi kalau salah kita kepada makhluk itu memang susah. Mohon ampunnya. Karena tidak semua makhluk itu pemaaf. Makanya hati-hati jangan pernah nyakiti makhluk. Tapi kalau yang korupsi gitu, sama. Sama lah. Harus minta maaf kepada itu. Kalau mau korupsi dia bagaimana dia mau minta maaf? Dia makan uang rakyat. Atau orang yang di masjid mengumpulkan harta, apa namanya, harta wakaf. Atau orang yang di pengajian-pengajian. Makanya Habib Abdullah bin Al-Haddad itu mengatakan, jangan mau jadi hakim. Jangan mau jadi hakim, karena hakim itu kadang-kadang merampas hak orang. Jangan jadi jaksa, artinya bukan haram loh ya. Artinya kalau mau jadi hakim itu ya harus betul-betul yang jujur. Jangan mau jadi jaksa. Jangan mau pegang uang wakaf, dia bilang. Jangan kamu pegang uang wakaf. Dia larang seperti itu karena megang uang wakaf itu berat. Kalau kamu tidak, kalau kamu keluarkan tidak sebagaimana mestinya, kamu nanti dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sering kita lihat orang mengumpulkan uang. Ini buat apa ini uang? Ini uang buat wakaf. Umpamanya kalau kajian,
seenaknya saja, dia beli makanan yang mewah-mewah gitu. Mau pengajian apa mau makan makanan ini? Sudah makan secukupnya. Ini uang wakaf, tidak boleh kita buang-buang seenaknya saja. Ya makanan itu secukupnya. Ini mau menyambut ustazah, mau menyambut ustaz. Ustaznya ke situ mau makan apa mau ngisi pengajian? Nah, ustaz mau ngisi pengajian kan? Ya hargai ustaz makan secukupnya. Enggak usah membuang-buang uang sampai beli makanan macam-macam akhirnya nanti tidak ada yang makan. Tanggung jawab yang pegang uang wakaf. Kecuali kalau memang dia keluarkan secukupnya, secukupnya ini habis dimakan orang. Habis dimakan orang, ini benar. Tapi kalau sampai dia keluarkan lebih-lebih, padahal ini uangnya uang wakaf, dia punya tanggung jawab di hadapan Allah SWT. Dan hal-hal yang semacam itu. Uang wakaf dikumpulkan kepada banyak, dikumpulkan kepada saya. Ini buat siapa ini uang? Ini uang untuk fakir miskin. Kemudian ada orang datang, saya tidak tahu ini miskin atau tidak, saya serahkan aja, begitu saja. Saya tanggung jawab di hadapan Allah. Karena ini uang kan untuk fakir miskin. Kalau kamu mau memberikan kepada seseorang, ya kamu harus tahu dulu bahwa dia ini termasuk orang miskin. Tidak boleh kamu serahkan seenaknya saja, ternyata dia bukan orang miskin. Kamu tanggung jawab. Nah, itu beratnya orang pegang uang wakaf. Kalau sudah terkait dengan makhluk, itu Allah subhanahu wa ta'ala akan mengampuni kita kalau kita sudah dapat maaf dari makhluk tadi. Susah? Iya, makanya jangan aneh-aneh sama makhluk. Kita kalau punya salah sama Allah gampang, tapi sama makhluk gak gampang. Makanya jaga mulut, jaga perbuatan. Sebagian besar umat manusia yang masuk neraka nanti karena hubungan dengan makhluk tidak baik. Sebagian besar. Rasul mengatakan, berapa banyak ucapan yang diucapkan oleh seseorang ketika di dunia, orang itu mengucapkannya biasa-biasa saja. Ketika di akhirat, karena ucapan yang dia anggap biasa-biasa itu menjadikan dia jatuh ke neraka 70 tahun, jatuh belum sampai ke dasar. Karena ucapan yang dia ucapkan waktu di dunia itu dianggap biasa-biasa saja. Padahal efeknya sampai seperti itu. Nah, kalau kita punya salah dengan makhluk, ya kita harus, kalau makhluknya yang kita salah itu sudah mati, tidak bisa saya minta maaf. Ya kalau sudah mati, kamu keluarkan sedekah buat makhluk itu. Jadi kalau dia nuntut, kita di akhirat kita sudah bayar pakai sedekah. Nih, sudah saya sedekahkan buat kamu. Nah, syukur-syukur nanti dia memaafkan kita di akhirat. Karena kalau kita itu niat betul, kita kalau niat betul mau jadi orang baik, dan kita menyesali kesalahan kita, ya Allah, saya dulu pernah berbuat jahat sama pulan. Sekarang saya tidak bisa mau minta maaf. Dia sudah tidak ada. Atau sekarang dia pindah kemana, saya tidak tahu, lost kontak. Saya mau minta maaf, padahal saya punya salah, ya Allah. Sungguh-sungguh kita minta maaf, bersungguh-sungguh. Nanti ketika kita mati, kata Rasulullah, makhluk itu tetap datang mau menuntut kita. Tapi oleh Allah subhanahu wa ta'ala dikasih tahu. Dibuka, kalau kamu mau maafkan dia, ini pahala kamu di surga. Kalau saya maafkan, saya dapat itu ya, ya Allah, ya. Ya udah saya maafkan. Nah, tapi tetap nuntut dia. Dia tetap nuntut, itu bahayanya. Makanya jangan berbuat aneh-aneh terhadap makhluk. Nah, dari ayat ini kita juga bisa mengetahui bahwa mendekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala itu memerlukan dua hal. Memerlukan rasa takut dan rasa harap. Rasa cemas dan rasa harap. Orang itu tidak bisa mendekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala hanya dengan rasa takut. Tidak boleh. Nanti dia jadi pesimis. Makanya rasa takut itu rasa khauf, rasa rojak itu, rasa harap itu rasa rojak. Sifat rojak. Jadi sifat rojak dan sifat khauf itu diumpamakan seperti dua sayap. Burung itu tidak bisa terbang dengan satu sayap. Nah, ayat ini sebagai dalil, kalau kita mau mencapai makrifat Allah, mengenal Allah subhanahu wa ta'ala dengan pengenalan yang sebenar-benarnya,
maka kita harus punya rasa cemas karena Allah syadidul iqab, dan kita juga harus punya rasa harap atau rojak, sebab Allah mengatakan Allah ghafur rahim. Orang yang hanya punya rasa takut, dia pesimis, tidak bisa dekat kepada Allah SWT. Orang yang hanya punya rasa harap, dia akan meremehkan Allah SWT. Orang yang punya rasa takut, dia putus asa. Orang kalau sudah putus asa, ya dia menjauh dari Allah SWT. Buat apa saya ibadah, Allah juga tidak mungkin ngampuni saya. Dia tambah jauh dari Allah SWT. Orang yang hanya punya rasa harap, dia akan bermaksiat juga kepada Allah SWT. Setiap maksiat, dia santai, Allah ghafurur rahim. Ah, gampang, nanti Allah ghafurur rahim. Ini juga berbahaya. Nah, sebagian orang tertipu dengan iqab. Allah syadidul iqab, tertipu dengan siksa Allah sampai dia putus asa. Sebagian orang tertipu dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga dia merasa dirinya ini spesial di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tidak akan menyiksa dia. Siapa kamu? Allah tidak akan menyiksa. Itu seperti orang-orang Yahudi yang mengatakan dirinya ini anak-anak Tuhan dan kecintaan Tuhan. Nahnu abna'ullah wa ahibba'uh. Kita ini anak-anak Tuhan dan kecintaan Tuhan. Dia merasa dia ini tidak mungkin disiksa oleh Allah SWT. Siapa yang mengatakan seperti itu, kata Allah SWT. Nah, kemudian yang terakhir adalah Rahim. Rahim itu yang Maha Sayang. Rahim ini sifat Allah SWT yang menunjukkan bahwa dia Allah subhanahu wa ta'ala menyayangi makhluknya dan tidak ada rasa sayang melebihi rasa sayang. Allah itu lebih sayang kepada kita daripada sayangnya ibu kita kepada kita. Bahkan daripada sayangnya kita terhadap diri kita sendiri. Kita kalau umpamanya, bahkan Allah lebih sayang kepada kita daripada sayangnya Nabi Muhammad kepada kita. Nabi Muhammad itu, sayangnya kepada kita, Nabi Muhammad itu, melebihi sayangnya ibu kita kepada kita. Allah tidak bisa dibandingkan rasa sayangnya kepada kita, tidak bisa dibandingkan dengan rasa sayangnya Nabi Muhammad kepada kita. Jauh Allah di atas itu. Umpamanya, Allah memberikan kepada kita pena untuk menulis takdir kita sendiri. Takdir kita sendiri ini sama Allah diserahkan kepada kita. Nih, tulis takdir kamu sendiri. Kira-kira kita mau milih yang baik-baik kan? Pasti kita tulis yang baik-baik. Wah, yang enak, jalan-jalan di sini. Tidak ada kecelakaan, tidak ada ini, tidak ada macam-macam, tidak ada sakit. Kita tulis yang baik-baik. Tapi belum tentu yang baik-baik itu baik buat kita. Kita kalau memilih sesuatu untuk diri kita sendiri, pasti kan kita mau yang baik-baik. Tapi belum tentu yang baik-baik menurut kita itu adalah baik untuk kita. Nah, kalau umpamanya saya tanya tadi, kalau Allah memberikan pena kepada kita untuk menulis takdir kita, mau gak kita? Mau gak kira-kira? Nah, ya kalau di pengajian ngomongnya enggak. Tapi kalau di luar pengajian mungkin iya. Sebab kita itu sering lihat tetangga kita bawa mobil. Enaknya mobil. Kalau saya bisa punya mobil. Itu kan berarti kita ingin menulis takdir kita sendiri. Oh, ya Allah, badan saya kok seperti ini. Coba badan saya seperti dia, itu kan lebih indah badan saya. Oh, wajah saya seperti ini. Itu ada keinginan kita untuk menulis takdir kita sendiri. Kalau kita punya
punya rasa tidak puas terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala, berarti kita itu memiliki rasa di dalam diri kita, kita itu lebih paham mana yang terbaik buat kita daripada Allah. Paham maksud saya? Ya? Nabi Muhammad sendiri pernah suatu ketika Allah berfirman kepada Nabi Muhammad dalam percakapannya, tidak ada di Al-Quran ya, kursi. Ya Muhammad, nanti hisab umatmu di hari kebangkitan aku pasrahkan kepadamu, terserah kamu. Karena cintanya Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Kita dengar seperti itu bahagia gak? Ya, bahagialah. Pasti Nabi Muhammad akan berbuat baiklah kepada kita. Tapi Nabi Muhammad berkata kepada Allah, ya Allah, jangan kau pasrahkan kepadaku ya Allah, sebab aku Muhammad itu tidak ada artinya rasa baiknya dibanding rasa baikmu kepada umatku. Dikembalikan lagi kepada Nabi Muhammad, kepada Allah. Aku lebih pasrah ya Allah kalau nanti yang menghisab umatku adalah engkau, bukan aku. Nabi Muhammad ini berkata seperti itu. Berarti ini menunjukkan Nabi Muhammad ini meyakini bahwa Allah itu Zat yang Maha, dan keputusan itu akan lebih baik jika diserahkan kepada Zat yang Maha baik. Makanya kata guru saya di dalam sebuah kata-kata, apa yang menjadikan kamu khawatir hidup di muka bumi ini? Yang menjadikan kamu khawatir hidup di muka bumi ini apa? Jika kamu mengetahui bahwa skenario hidup kamu itu yang menulis adalah Zat yang Maha Baik. Skenario hidup kita ini yang nulis ya. Kalau yang nulis kita sendiri, kita mungkin khawatir. Atau yang menulis skenario itu bapak kita sendiri atau ibu kita sendiri, mungkin kita khawatir. Karena belum tentu yang baik itu baik. Tapi kalau yang menulis skenario hidup kita ini adalah Allah Subhanahu wa taala, kita tahu Allah Zat yang Maha Baik. Nah, terus kenapa kita khawatir? Kekhawatiran itu timbul karena kita tidak percaya Allah itu lebih baik dari kita. Karena kita enggak percaya, kita merasa yang tahu itu kita, ini Allah enggak tahu. Allah enggak tahu. Kok saya gini ini? Ya Allah. Kok saya gini ya Allah? Ini Allah ini gak paham. Saya ini harusnya gak boleh seperti ini. Karena kita merasa kita lebih tahu dari Allah SWT, maka kita ini kemudian menganggap yang lebih tahu itu saya. Ya, harusnya ini tidak seperti ini. Padahal kalau kita percaya kepada Allah SWT, kita percaya, yakin apa yang ditentukan Allah itu pasti baik, ya hidup kita pasti akan tenang. Sama seperti percayanya penumpang pesawat kepada pilot. Percaya gak? Ada angin kilat di bawah, terus ada turbulen, kita masih tenang gak kita? Padahal itu pilot bisa apa kalau misalnya pesawatnya jatuh? Gak bisa. Gak bisa apa-apa itu pilot kalau pesawatnya jatuh. Kita gak bisa apa-apa. Nah, pakai seat belt, kita percaya dengan seat belt. Buat apa seat belt itu kalau pesawatnya jatuh? Tidak ada apa-apa. Kalau pesawatnya turbulen, saya dulu kalau pesawatnya turbulen saya pegangan sabuk. Sabuk bisa nolong apa? Tidak bisa nolong apa-apa. Yang bisa nolong kita hanya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, hidup kita tenang, tidak ada rasa khawatir. Tapi karena kita tidak percaya kepada Allah, khawatir dengan hidup ini. Hidup kita ini disodori beberapa masalah, kita bingung, kita khawatir karena kita nggak percaya, nggak yakin Allah itu Zat yang Maha Penyayang, Maha Baik Allah Subhanahu Wa Taala. Sama pula seperti yakinnya anak itu, bayi itu, karena dia merasa aman kalau digendong ibunya, dia tidur digendong ibunya. Bayi itu punya rasa takut loh. Punya rasa takut bayi itu. Kalau dia diserahkan anak atau orang yang dia tidak kenal, nangis dia. Nangisnya itu karena khawatir. Dia tidak merasa aman. Nah makanya para ulama mengatakan,
yakinlah kalian, percayalah kalian kepada Allah seperti percayanya bayi kepada ibunya. Bayi itu percaya sama ibunya, dimandikan oleh ibunya, dia tenang. Sama ibunya ditetah gitu, ya dia tenang. Jatuh dia waktu ditetah, tapi karena dia percaya sama ibunya, mau lagi dia ditetah lagi. Karena dia percaya, jatuhnya saya ini, ibu saya ini melatih saya, itu supaya saya ini mendapat kebaikan. Nah, sama seperti bayi juga ketika anak kecil ketika sakit. Pahit bu, obatnya pahit waktu sakit. Pahit obatnya, tapi ya, nah, sudah minum, nurut sama ibu, nurut gak? Nurut, pahit. Walaupun pahit, nurut. Nah, ini anak kecil yang berakal, percaya sama ibunya. Tapi kalau anak gak percaya sama ibunya, ketika ibunya minumkan puyer, wah ibu jahat ibu. Padahal ibunya ini meminumkan puyer supaya dia sembuh. Nah, hamba yang percaya kepada Allah, ketika dia menjalani hidup di dunia ini mendapat cobaan-cobaan, keyakinannya atas kebaikan Allah itu tidak pudar. Nah, cobaan ini seperti puyer-puyer kehidupan yang bisa menyembuhkan sakit di dalam dirinya. Sakit ruhani, sakit jiwa. Kalau dia memang berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya suatu ketika ada selesai peperangan. Ada satu sahabat nemu anak kecil, anak bayi. Kata sahabat, ini anak bayi siapa ini? Tergeletak. Anak bayi siapa? Ibunya ini keluar. Oh, itu anak saya keluar dari kemah. Lari, dipeluk anak bayinya. Nangis ibunya. Karena dia sebetulnya cari-cari anaknya itu terlepas. Gitu. Dicium anaknya, dipeluk, nangis. Sahabat ini semua nangis. Rasulullah ada di situ, dia tanya. Kalian nangis kenapa? Kata sahabat, ya Rasulullah, kami nangis lihat peristiwa ini. Cintanya seorang ibu kepada anaknya. Kata Rasulullah SAW, hai sahabatku, cinta Allah kepada hambanya, rasa sayangnya Allah kepada hambanya, rahmatnya Allah terhadap hambanya, melebihi sayangnya ibu ini kepada anaknya. Siapa yang merasa ibunya lebih sayang kepada dirinya daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia telah menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Allah ini lebih sayang kepada kita daripada ibu kita sendiri. Ini harus, ini perintah loh nih ya. I'lamu. I'lamu. Ini perintah dari Allah. I'lamu tadi apa? Sadarkan dirimu. Hei manusia, sadarkan dirimu. Dirimu ini sadarkan. Gugah dirimu. Bangunkan hatimu. Bangunkan jiwamu. Bahwa aku Allah itu adalah zat yang maha pengampun dan zat yang maha sayang. Tapi di belakangnya syadidul intiqam. Ini apa maksudnya? Maksudnya kamu itu harus khawatir terhadap negeri akhirat. Karena syadidul intiqam. Tapi kamu tidak boleh putus asa atas kebaikan di negeri akhirat ini. Karena Allah pengampun, penyayang. Yang kedua, kamu tidak perlu khawatir terhadap kehidupan dunia. Karena di dunia kan tidak ada syadidul iqab. Ada syadidul iqab tidak di dunia? Tidak ada. Syadidul iqab itu nanti di akhirat. Jadi kalau Allah Ghafurur Rahim, di dunia ini tidak ada padanannya. Sayangnya Allah kepada seluruh makhluk di dunia ini tidak ada padanannya. Tidak ada lawannya. Allah itu sayang kepada seluruh makhluknya di dunia ini. Tapi di akhirat nanti hanya khusus. Sayangnya kepada orang-orang yang bertakwa. Nah, ayat ini menjelaskan kepada kita, kamu kalau mau khawatir, kalau mau takut, takutlah terhadap negeri akhirat. Di dunia ini tidak ada yang perlu kamu khawatiri. Tidak ada yang perlu kamu takuti.
Lo ada musibah ya, sudah musibah itu pasti terjadi. Kamu tidak perlu khawatir, tidak perlu takut. Ya takut wajar lah, tapi takut yang sampai menjadikan kamu linglung. Apa maksudnya? Dunia ini tidak ada apa-apanya. Kalau kamu mau takut, ya takut nanti sama akhirat itu. Takut sama nanti ketika nyawa kamu keluar dari kerongkongan. Walaupun kamu diharuskan takut terhadap semua hal itu, kamu juga harus menyadari dari lubuk jiwamu, annallaha ghafurur rahim. Karena takut saja tidak ada manfaatnya. Harus takut dan harap. Ini terlalu panjang ini ya, satu ayat. Tapi insya Allah nanti kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Ma'ala rasul illal balag. Wallahu a'lam bisawab. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alayna tawbah taghsil li kulli hawba wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سولي بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه أجداد طش الصحب والحمد لله بالبدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم.